Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English short sentence. So, let's begin. Number one, you will fall down. You will fall down hoilé tui foribi, maiyafua bái gurafuare hoódde. You will fall down. Tui foribi, en hoódde, ite gari solatto, tóile tui foribi. You will fall down. Tui foribi. Tóile have patience. Have patience en hoilé mani fuawar nisilodde, sofór gor, sofór gor en hoódde. Have patience. Have patience. Sofór gor, bordac gor, no hañdis, en hoiré fuaware ki gorédde, giya gorédde. Have patience. Tóile have patience en hoilé ba barit hoitó sailé sofór gor, bordac gor. Tóile keep quiet. Nizam mar en hoódde, cúp en no hoiya. Tóile mastore fuaindinore hoódde, keep quiet, keep quiet. Sofór gor, nizam mar en hoódde. Tóile keep quiet, nizam mar, cúp en no hoó fuaindinore ya, tóile ibáre hoó. Tóile yarfor añára next sentence sai. Next sentence hoilé, don't eat ice cream. Ice cream no hás. Don't eat, no hás, ice cream. Ice cream no hás. Mani en no hoiya, thánda óibo ice cream no hás en hoilé, mani ice cream no hás eddur hoó foredde. Don't eat ice cream. Don't eat ice cream. Ice cream no hás. Tóile maye fuare giya gorédde. Ice cream no hás en hoódde. Tóile yarfor sai, I'm hungry. I'm hungry. Angry óile matro abar guccá ói zaibo. Tóile I'm hungry. Añáttu búk laiggé en hoódde. Fuaye mare hoódde, añáttu búk laiggé. I'm hungry. Tóile I'm hungry. Angry no óibo, H nela foribó. I'm hungry. Añáttu búk laiggé. Ikkone angry óile matro guccá ói zaibo. Tóile yarfor I'm angry. Añáttu guccá uiththé en hoódde. Tóile ibá giya guccá uiththé maincóttu na, I'm angry. Añáttu guccá uiththé en hoódde. Tóile hungry mane óilde búk lagon, angry en hoilé guccá uçón. Tóile I'm angry. I'm angry. Añáttu guccá uiththé en hoódde. Tóile are you sick? Tui gazor niki? Are you sick? Tui gazor niki? Tottú ocúk niki? En hoódde. Tottú ocúk niki? Tóile en hoiré husá lodde. En no hoiya, tottú ocúk niki? En uggwá husá no lo. Tóile ibár question hon loibo, are you sick? Are you sick? Tottún ocúk niki? En hoódde. Tóile yarfor don't be lazy. Gaila no bonis en hoódde. Maye fuare hoódde. Gúm giyé to. Tóile gaila no bonis. Don't be lazy. Gaila no bonis. Don't be lazy. Don't be lazy. Gaila no bonis en hoódde. Tóile yarfor añára areggwá sentence sai. Next sentence óilde don't lie. Don't lie en hoilé misá hotá no hon. Mani misá hotá no hoós. En no fuainno nosiyot no goré, honikka loi misá hotá no hoós. Don't lie anyone. Tóile anyone zura diba diri. Tóile iyanottu misá hotá no hoós en hoilé don't lie. Misá hotá no hoós en hoódde. Tóile yarfor get ready. Get ready en hoilé honikka zabolla endilla giyate zabolla ready ói diya, ready bara hoó. Get ready mani ready en hoódde. Tóile fuawa mani iskulot zabolla ready ói de maye giya gorédde. Tóile get ready, ready en hoódde. Tóile G E re got dile motto got ready en hoilé ready ói ói zaibe ba, verb two estemal ói zaibe. Tóile yarfor next sentence óilde don't disturb me. Don't disturb me. Añáre ki no goris? Disturb no goris. Añáre no laris en hoódde. Don't disturb me. Añáre disturb no di, no de, añáre disturb no goris. Añáre no laris. Tóile fuaware intu tani loi zargói ar añáre disturb no goris, añáre no tanis en hoódde. Tóile don't disturb me.